Wielkie dzisiaj święto, radości nie mamy, naszego proboszcza serdecznie witamy, naszego proboszcza serdecznie witamy. Już 25 lat w kapłaństwie minęło i w życiu parafian dużo się zmieniło. I w życiu parafian dużo się zmieniło. Zmieniło się życie, radość serca gości, bo droga do Boga wygląda nam prościej, bo droga do Boga wygląda nam prościej. Bo Ty, nasz pasterzu, o swe owieczki dbasz, dusz naszych zbawienie, ku niebu zbliżenie, dusz naszych zbawienie, ku niebu zbliżenie. Jeszcze momencie. Bądź Ty zawsze z nami, pasterzu kochany, boś Ty nam od Boga tutaj jest przysłany, boś Ty nam od Boga tutaj jest przysłany. Czcigodny księże proboszczu, z okazji 25-lecia święceń kapłańskich składamy serdeczne gratulacje i życzenia. Jezus powiedział: nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał. Życzymy, aby księdza kapłaństwo przynosiło owoc stokrotny i żeby on trwał w sercach naszej społeczności. Tak piękna rocznica to doskonała okazja, aby podziękować Bogu za dar osoby księdza proboszcza. Dziękujemy za otwartość, życzliwość oraz wsparcie. Życzymy, aby przez wstawiennictwo Najświętszej Marii Panny oraz naszego patrona świętego Ojca Pio Bóg obdarzał księdza swoimi łaskami, otaczał opieką i umacniał w codziennej posłudze kapłańskiej. Czcigodny księże proboszczu, ja przede wszystkim dziękuję. Dziękuję tu pani Sylwii i dyrekcji, że powiadomili mnie, że takie wielkie święto jest, taka ważna majówka, akurat w tym domu pomocy społecznej. Widać, że frekwencja jest bardzo duża, a życzeń było tyle dzisiaj, nawet i w radiu Dobra Nowina, takie piękne, że ja już nie będę powtarzał.
Dołączam się do tych wszystkich, co parafianie przekazali i co tutaj podopieczni. Wszystkiego najlepszego. Szczęść Boże. I taki skromny upominek